ema deskoñesidu ne'ebé tiru eis-Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo nia uma, daudaun ne'e iha hela prosesu laran. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, iha Eskuadra Dom Aleixo Aimutin, Dili, sesta-feira, loron 3, fulan Janeiru, tinan 2025. Komandante Orlando haktuir, iha loron 31, fulan Dezembru, iha tuku 12 kalan, akontese duni ema tiru eis-PR Lú-Olo nia rezidénsia. Hafoin ne'e patrullamentu husi Vera Cruz ho investigasaun to'o kedas fatin akontesimentu hodi halo atuasaun. Portantu, altura ne'ebá, Prezidente Partidu Fretilin ne'e ho nia família iha hela liur hodi asiste ema tiru paixaun. Depois de ida-ne'e, sira hotu tama fali uma laran, maka foin deskobre vidru rahun. Loos duni katak iha dia 31, oras 00:00, i akontese duni iha ita-nia eis-titulár, eis-Prezidente Repúblika, doutór Señór Lú-Olo, ninia rezidénsia. Iha insidente ne'e, ita-nia patrulla Vera Cruz ho investigasaun to'o kedas iha fatin, hodi halo atuasaun, no halo konfirmasaun ba insidente ne'e. I iha insidente ne'e hetan duni involku, ne'ebé maka monu tun husi kalen leten, borus tun ba iha veladór, depois iha belit hela iha veladór hena ninian. Iha momentu ne'ebá ita-nia eis-titulár, eis-Prezidente Repúblika, Señór Lú-Olo, ho família sira mai asiste ema tiru paixaun. I depois de fila tama fali bá maka haree vidru rahun, ne'e mak konsege hodi identifika, hodi hetan involku. I kazu ida-ne'e agora ita atende kedas, depois iha momentu ne'ebá kedas, forensik mós iha, entaun kazu ida-ne'e ita entrega ona ba iha investigasaun nasionál, maka sei kontinua halo prosesu. Ida ne'ebé maka ita identifika hanesan ohin ha'u dehan katak ita hetan involku ida ne'ebé maka monu husi kalen, ida-ne'e maka ita hetan, seluk ita la hetan, ita bele dehan ne'e ema deskoñesidu ka ita seidauk hatene tanba ne'e sei hela prosesu iha identifikasaun ita seidauk hatene. Maibé agora daudaun ne'e husi Investigasaun Kriminál Nasionál mak atende kazu ne'e. Sira sei la'o buka hatene motivu husi insidente. Iha momentu ita foti ona informasaun, ita foti ona informasaun, depois agora daudaun sira investigasaun nasionál mak sei kontinua halo prosesu. Enkuantu PNTL liuhusi Komandu Munisípiu Dili halo kedas atendimentu no entrega kedas ba forensik hodi kontinua halo prosesu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.